hnamv oix zuqc namx zengc hnyouv, maiv zaangc dorngc nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginx nyei namx zungv maaih tiux benx zaux-kox, buangh hnyouv zoux zingx namx maiv zaamc yaac maiv laaix zingx. Se gorngv namx, namx ziouc ziouc bun maiv noic, hnangv dorh bieqc nqoi, zipv lungh ndorm nyei zaanv. Maiv gunv maaih mouz fai mbiungc zaux yaac zuqc diev, corc soux duqv wuonv maaih lamh namx zuov mba'hnoi ziux. Se gorngv maaih namx, lungh ndiev orn lorqc. Se gorngv namx im, zungv zaux hnoi zien gaax nyiemc hnangv. Tin-Hungh nyei namx zungv maiv tuix bouh, hnangv zaangc fiev zien zuqc sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv namx zuqc namx hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc nziex daaih ndongc haaix lauh aqv, namx maaih goiv yienv maaih naaiv naaiv baamh gen mbungv mbienv. Se gorngv maaih namx, lungh ndiev orn lorqc. Se gorngv namx im, zungv zaux hnoi zien gaax nyiemc hnangv. Tin-Hungh nyei namx zungv maiv tuix bouh, hnangv zaangc fiev zien zuqc sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Longc zengc namx zuqc namx hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc nziex daaih ndongc haaix lauh aqv, namx maaih goiv yienv maaih naaiv naaiv baamh gen mbungv mbienv. O, laengz zingh oc, tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc, zorqv yie fin-saeng Kaeqv, fu-sux fin-saeng Wuonh Sen, leiz jeiv nyei zorqv yie wuov Siou Luqc mbuo i hmuangv oc, dorh jienv naaiv oc. O, laengz zingh Ziouv. Gorqv-fiqv haic nor, ih muonz nor mbuo wuov maaih mbuo zoux fin-saeng caux jienv Li oc. Li haiz gorngv ninh nyei ong nor, ndutv fai cuotv yaac mv bei oc. Hnoi gorngv duqv waac mi'aqv. Mbuo zoux fin-saeng se ninh gorngv duqv mbiungc hlo liuz, borngz mba'ong mbui haic nor ninh cuotv duqv oc. Mv baac gorqv-fiqv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh en oc, ih muonz bun mbuo cuotv lamh nzoih yiem naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Ih zanc norm ziangh hoc nor, tov mbuo bun deix qangx liuz mbuo yietc zungv oc, mbuo yietc dauh zorqv deix mienh muoz-doic oc. Ndaangc jiex nor se bun fin-saeng Kaeqv ndaangc oc, fin-saeng aac. Kaeqv, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Za'gengh zuqc daaih naaiv nor, za'gengh zorqv dangx diqc daaih faaux deix, daaih baav ninh ndortv mingh. Nor se zorqv yie mbuo yietc zungv oc, lingc jeiv nyei taux ndau wuov mbuo nyei, ndau wuov youz, Luqc youz fai, Luqc fai, mbuo duqv ndau wuov sieqv dorn heuc hnyouv bei. A'hneiv duqv buangh hiuv duqv meih mbuo baaux nzung nyei mienh oc. Yiem Sapa baaux nzung nyei mienh naaiv ih muonz duqv cuotv naaiv dienx taaih naaiv haiz longx hnyouv haic oc. A'hneiv zipv, a'hneiv zipv. Yaac ndau wuov ganh nyei buonc naaiv yiem naaiv Zingh Maengc naaiv se longx nyei, mv baac mv duqv mbiungc haiz zinh norm dorngx haiz duqv mbiungc, duqv mbiungc aqv. Haiz ndau wuov haiz oix gorx lorqc, oix gorx mv baac yiem naaiv Zingh Maengc naaiv mv duih, mv duqv mbiungc oc. Za'gengh haiz buatc se mv haiz jorm mv baac mouc opv nyei mv baac mv duqv mbiungc haiz. Naaiv se laengz zingh. Yaac aengx duqv buatc meih mbuo mienh lunx mienh zungv lorqc, mv hiuv duqv gorngv cingx daaih haiz gorngv ndau wuov Ling Yaac Ong mun gorngv deix haiz jangx gox gorngv fungc nor. Yie zungv yie jiex ndongc naaiv mv baac Yaac Ong gaengh ndutv nyei aqv. Li naaic zungv yie jiex ndongc yie gox zungv lunx nyei kuv dorng jaa. Mv gaengh duqv yietc hlaax fai hlaax lingh nyeic hnangv gorngv Yaac Ong ndutv. Haiz Yaac Ong ndutv. Ndau wuov mv duqv hnangv nor benx jienv mv baac daux gaux weic jienv li maah. Hiuv duqv ninh Yaac Ong za'gengh mbun beiv mv gaengh daaih lorqc. Ninh naaiv buatc mbuo doz fin-saeng ndau wuov nqaapv norm video daaih duqv mbiungc orqc, mbuo lingc njapc njapc nyei. Mbuo ong yaac mbui o za'gengh norm dorngx ndiev ndaatv nangh se oc, ndaatv nangh se jiu-baang mienh muoz. Naaiv hnangv deix ih muonz naaiv ndaatv nangh se mienh mangc duqv nyei fai mangc mv duqv. Maaih ndau wuov mbuo mienh heuc sox fai, maaih sox fai mv maaih sox. Mborqv deix ndaangc bun mbuo hiuv oc. Ndaatv nangh se jiu-baang hiuv duqv gorngv meih mienh muoz nyei naaic mangc dienx taaih camv nyei. Hnangv nor se laengz zingh. Hnangv nor bun deix ziangh hoc deix dauh laengz zingh oc. Hnangv naaic jiu ziangh hoc bun fu-sux fin-saeng oc. A'jang haiz wuov norm maaih dauh gaengv fai nyungc heuc akv aeqv oc, mv zeiz gaengv oc. Akv aeqv. Hnangv nor tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac tov zorqv yietv ziex dauh zingv nyei bou. Mbuo a'hneiv gau ih muonz naaic, mbuo aengx duqv zipv jienv ndau wuov gorx, heuc gorx oc. Yie mv hiuv duqv gorx mbuo nyei domh mienh mbuox heuc nyungc, mv baac laengz zingh gorx mbuo hmuangv doic laengz waac juangc jienv daaih taux naaiv daaih yie mbuo zungv liouh hnyouv muangx jienv gorx mbuo nyei jauv-louc lorh. Nor tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem, yaac tov zorqv yietv yietc zungv mbuo mienh muoz-doic oc, dongh wuov mbuo liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih mienh lunx dienx taaih mingh. Liuz ih muonz maaih camv norm dorngx duqv mbiungc nyei, mv baac mbuo gunv bungx hnyouv liuz muangx maiv duqv mbuo lorz daaih nyei daaih zuotv jienv normh nor. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv naaic nor. Jiex daaih yie duqv qangx daaih taux naaiv gorx-kaeqv mbuo nyei jiu-baang, yiem naaiv Mbaa-Dengh jiu-baang daaih juangc daaih naaiv daaih wuov njaaux daaih baah fu'jueiv hnangv naaic nor, yie coqv hoqc daaih a'hnoi giuc ninh hnoi hnangv. Hnangv naaic nor yie nyei gong yiem yietc duonh jiex daaih nor zungv mv zoux haaix nyungc oc, yiem biauv mingh mingh daaih daaih hnangv, mv zoux haaix nyungc camv. Hnangv naaic laengz zingh oc. Hnangv naaic aengx tov juix ziangh hoc nzuonx bun wuov Guei Sen fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh fu-sux fin-saeng. Ih zanc nor bun Sen ndaangc oc. Sen aac, meih lauh haic aqv, meih mingh haaix mi'aqv? Meih mingh haaix ndau meih mv daaih caux yie mbuo nor? Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng bun qangx. Aengx yietc nzunc nor tov zorqv yietv mbuo nyei fin-saeng caux ziex dauh. Ih muonz gengh longx hnyouv haic oc. Mbuo maaih mbuo nyei gorx caux dorc, gorx-luqc caux dorn-naai. Gengh longx hnyouv haic. Ih muonz yie mbuo aengx duqv juangc jienv mbuo buangh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mienh lunx. Mauv jienv gorngv gorx caux dorc nyei zingh ginx haih orn duqv mienh lunx yaac orn yie mbuo. Ninh nor aengx tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec dongh mbuo nyei ziangh hoc. Ninh nor yie ganh nyei za'gengh haiz hnangv Guei Sen fin-saeng gorngv, haih ndaaux gau, oix daaih haic, oix daaih cuotv dienx taaih gau, mv baac yie mv fungc dingh. Mv baac yiem yangh ih muonz mingh oc, nyei sou ziangx aqv. Nyei hnoi nor yie mbuo zuqc mingh, yie mv hiuv duqv gorngv laaic zuqc mingh fai duqv mingh naaic. Yie mbuo mingh zuqc mingh doqc ziangx kang sou yiem norm leiz-baaix, yiem ih muonz nyei qangx naaic ziangx mi'aqv. Liuz nor yie mbuo nyei yietc norm leiz-baaix se jiex daaih se za'gengh ih camv se sai sou, sai ba'tong sou yaac sai yie mbuo dongh yie mbuo hoqc nyei horqc dorngh i nyungc yietc juangc jienv nduqc mbaatv sai nor haiz hnangv mbuo mienh waac gorngv ngungv ngungv nyei haiz beqv gorngv haaix nyungc yaac siepv, zoux bun mbuo yaac haiz nzauh nyei. Maaih nyungc yaac piatv, maaih nyungc yaac duqv naaic haaix nor. Nor se yie mbuo yiem naaiv Taiv Nguyen se longx nyei. Yie mbuo yaac mauv jienv gorngv taux 20 naaiv yie mbuo mingh wuov jiex Jaa-Miuh mienh muoz-doic, Jaa-Miuh gorx-youz wuov bung, ninh mbuo maaih wuic, fu'jueiv wuic, tengx mbenc jienv tengx mingh tengx deix gorngv waac fai mingh tengx jienv deix an fangx zoux video. Nor yie nyei njiec nqa'haav hingv taux nyei sieqv dorn, yie doqc ziangx naaiv ba'tong sou liuz nor, camv sieqv dorn gorngv heuc ninh faaux naaiv caux yie gapv yie yiem naaiv nor, haiz jaax gorngv mv daaih lorz mv duqv aqv, nyungc wuov oix zuqc daaih siepv deix aqv. Nor laengz zingh oc, yietc zungv daux gaux bun yie mbuo nyei hmuangv doic, bun nyei dorn, bun yie mbuo haih faaux naaiv juangc jienv yiem, maiv gunv ndongc haaix kouv yaac laanh caux laanh juangc doic yiem. Nor se njiec mbuo naaiv oc. Sen aac, yie nyei qangx se kungx doqc sou hnangv. Njang hnoi aengx maaih buo hnoi nor, yie mbuo thi tốt nghiệp trung học phổ thông. Njang hnoi i hnoi, 11 caux 12 nor, i hnoi longc deix i hnoi. Maaih deix gorx-youz gorngv mbuox yie gorngv, buo hnyangx zoux i hnoi, gaeqv buo hnyangx nyei zaangh zoux i hnoi buov oix zuqc faix fim gengh mangc longx nyei nyungc wuov. Laengz zingh oc. Hnangv nor yie nyei se gong se camv nyei gorngv dangh camv nzengc, camv nzengc ziangh hoc aqv. Tov juix ziangh hoc nzuonx bun fin-saeng. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh Sen. Gorngv ndaangc buo hnyangx zaangh nor, buov i hnoi nor, gengh se oix zuqc buov longx nyei oc, mv zeiz buov nzengc oc. Naaiv zanc nor tov juix ziangh hoc bun Naaic oc. Naaic duqv yietc norm buoqc zaangc oc, mv duqv daaih caux jienv mbuo bieqc. Liuz hiuv duqv gorngv Naaic mingh haaix ndau zoux deix haaix nyungc oc. Tov mbuox deix mbuo maah. Laengz zingh fin-saeng, aengx tov zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih. A'hneiv haic orqc, yie mingh wuov norm leiz-baaix duqv daaih nor, yie weic zuqc yie mingh yie mbuo nyei dorngx orqc, ninh mbuo dorh yie mbuo mingh nziaauc deix yie wuov Zong Guoqv, yie mbuo mingh Hunan Naanc wuov norm saengv, yiem wuov jiex, yiem mbu'ndongx, yiem mbu'ndongx Zong Guoqv nyei mbu'ndongx wuov. Mingh laengz zingh Tin-Hungh buatc ziex nyungc hlo yaac nzueic gau. Yiem Zong Guoqv nor, ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo nyei mbong nor haaix nor, za'gengh nzueic haic. Liuz yie mbuo mingh zuqv hnoi, liuz laengz zingh Tin-Hungh dongh goux jienv dauh dauh se longx nyei nzuonx taux naaiv biauv, taux Taiv Guoqv daaih. Liuz yie mbuo mingh maaih ziex nyungc nzueic yaac maaih ziex nyungc nyanc hopv nor, hnamv daaih Zong Guoqv nyei nyanc hopv leiz mv go deix mbuo mienh nyei. Yie mbuo duqv nyanc deix maiv nyungc lai nor, mbuo nyei mienh lai caux jienv orv wuov, lai-sui caux jienv orv maaih gomv jienv gu'nguaaic wuov. Yie mbuo Taiv deic nor, norm lai nor, norm nzormc lai nor, fih hnangv nyei, fih hnangv nyei liuz yie nyanc camv nyei. Liuz yie aengx hmien gauh hlo deix aqv. Liuz yie mbuo aengx mingh yangh jauv camv gau yietc hnoi nor, maiv zaaic i waanc i waanc bieqc jauv, yangh jauv camv nyei yaac duqv nyanc longx nyanc camv nyei nor, zoux bun yie mbuo nzuonx daaih yie mbuo gauh henv deix, dauh dauh nor yaac gauh hlo gauh henv deix mi'aqv. Nyungc-nyungc se buatc Tin-Hungh zeix daaih nzueic gau. Liuz aengx buatc taux Tin-Hungh yaac maaih cong-mengh bun mienh haih zeix zoux duqv nziex nyungc daaih cuotv daaih nzueic gau longx haic. Hnangv naaiv nyei se, hnangv naaiv liuz aengx zorqv yietv taux yietc dauh hnamv daaih benx youz orqc. Buatc jiex youz nyei oc. Liuz yie la'kuqv deix mbuox mi'aqv. Liuz hnamv daaih benx youz lorqc, weic zuqc ninh nyei hmien nor lunc nyei orqc. Liuz caux jienv muoc, yie gorngv dorngc zuqc nyei fai, muoc orqc, muoc naaiv. A'hneiv duqv buangh ih hnoi oc, yaac zuov jienv muangx mbuo nyei zingh ginc taux bun yie mbuo hiuv taux liuz, bun yie mbuo haih hoqc hiuv taux. Naaiv oc, laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic duqv mingh Zong Guoqv orqc. Yie mbuo nitv Zong Guoqv naaic mv nangc go ndongc haaix, mv baac se mv gaengh maaih qangx mingh. Mv baac hnamv jienv gorngv orqc, yie mbuo yaac maaih mbuo mienh muoz-doic yiem Zong Guoqv nyei. Lengc jeiv nor yie maaih deix dorc nor ninh mbuo mingh dorng jaa caux Zong Guoqv mienh. Mv baac wuov mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx. Liuz zanc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx Ziouv fai mv sienx Ziouv, weic zuqc jiex daaih camv hnyangx aqv liuz, mv haih caux ninh mbuo jiu tong. Weic zuqc Zong Guoqv naaic ninh mbuo mv longc Facebook, ninh mbuo kungx longc WeChat hnangv, liuz mbuo mv maaih WeChat nor daaih mv haih caux ninh mbuo jiu tong. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic mbuox taux yie mbuo gorngv jiex daaih maaih mingh haaix norm dorngx mbuo zoux nyungc orqc. Norm ziangh hoc se bun deix luh oc, luh mbuo i hmuangv liuz zorqv yietv deix mienh muoz-doic gorngv gaax mbuo nyei mbuox, meih mbuo nyei mbuox heuc haaix nyungc liuz mbuo yiem ndau daaih oc. Liuz dangh mbuo maanc gorngv muonc deix oc. Laengz zingh Tin-Hungh, zorqv yietv fin-saeng mbuo, wuov yietc zungv yietv ndau wuov Kaeqv Kuqv caux Wuonh Sen caux Guei Sen caux ndau wuov Dorc Naaic oc, caux Kuv Sux. Laengz zingh, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo bun yie mbuo i hmuangv ih muonz duqv bieqc naaiv dienx taaih oc. Yie nyei mbuox heuc ndau wuov heuc Zioux Ong Luqc nor oc. Yie yiem naaiv Nangh Fai jiu-baang Sapa Lào Cai oc, Lào Cai saengv. Yie nor duqv 26 hnyangx, yie nyei sieqv dorn nor se duqv 23 hnyangx. Hnangv naaic nor bun deix wuov, bun deix muoc naaic oc, bun deix muoc naaic. Zorqv yietv deix mienh muoz-doic oc. Se gorngv ninh nyaiv haic nor. Ninh nyaiv haic oc. Gorngv mbuox la'haiz yaac duqv nyei oc, mv nongc nyaiv. Meih gorngv mbuox, gorngv mbuox gorngv hnyangx hnangv nor. Yiem ndau daaih nor. Mbuo nyei mbuox fih hnangv nyei oc, yie mbuo heuc Naaic oc. Dauh naaiv Naaic Wangc, ninh heuc Naaic Hnyouv. Yie heuc Naaic Fuqv. Naaic Fuqv, Naaic Fuqv benx nyei heuc loh. Naaic Fuqv, Naaic Fuqv nor benx duqv mbuo fin-saeng Kaeqv nyei sieqv lorqc. Benx muoc weic zuqc mbuox fih hnangv. Se gorngv benx nyei sieqv naaic, Naaic Fei. Orv, Naaic Fei. Kaeqv Fuqv fin-saeng nyei muoc lorqc. Benx nyei muoc. Heuc wuov Naaic Fuqv naaiv benx nyei muoc, mbuox fih hnangv. Ok, haiz oc. Haiz lorqc. Ok. Naaic gaax dorc duqv mbu'ziex hnyangx duqv nyei fai? Duqv 23. 23 hnyangx. Hnangv nor maaih mbu'ziex dauh ndau wuov fu'jueiv? Yie mbuo dorng jaa nor duqv 2 hnyangx lengh aqv, duqv yietc muoc fu'jueiv. Duqv yietc muoc fu'jueiv. Yie oix bun meih m'sieqv dorn dau nor, meih tengx dau ndaangc. Ninh nyaiv haic. Ninh nyaiv nor ninh qaqv naaic deix waac nor ninh maaih waac dau nor maah. Hnangv nor mbuo ih hnoi zanc yiem naaic jiu-baang gu'nyuoz orqc? Yie mbuo yiem naaiv leiz-baaix biauv naaiv. Yiem naaiv leiz-baaix biauv. Gorngv waac naaiv haiz ninh aengv deix, gorngv waac naaiv haiz ninh aengv da'nqaang deix. Se gorngv meih guon ndau wuov, meih mbuo cuotv nyei qiex naaic faix deix nor ninh mv nangc aengv. Se gorngv ninh ba'laqc mbui haic nor ninh aengv deix. Meih gorngv bienh bungx faix deix mbuo haiz duqv nyungc. Mv zuqc bun ninh ba'laqc mbui. Mbui nor ninh bieqc hnangv ninh da'nqaang bieqc daaih. Ok, se laengz zingh lorqc. Laengz zingh. Hnangv naaiv wuov, Guei Sen youz dangh ninh mbuo zoux zingh ginx fai ninh mbuo daaih zoux hnyouv? Ninh mbuo daaih zoux zingh ginx oc. Ih zanc nor se ninh mbuo gorngv deix ninh mbuo mbuox lo haaix hnangv. Fin-saeng aac, hnamv daaih mbuo ziangh hoc yaac jiex jienv mingh aqv. Liuz tov fin-saeng tengx jienv daux gaux orqc, daux gaux koi ih muonz liuz mbuo jiez gorn oc. Ok. Jangx mbuo naaic jiez gorn orqc, jangx naaic jiez gorn nyei fai? Jangx naaic gorngv zorqv yietv deix naaiv lorqc. Mbuo daaih jiez gorn lorqc, se yie laengz zingh Tin-Hungh se mbuo ih muonz duqv buangh se mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh jienv ndau wuov Luh caux Naix mbuo i hmuangv daaih zoux zingh ginx bun duqv Ziouv duqv zipv njang-laangc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv ih muonz yie mbuo gengh maaih qangx longx cuotv naaiv dienx taaih. Yaac yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei dienx taaih nyei ziex dauh muoc fai youz lo haaix, bun douz fin-saeng caux jienv Naix, caux jienv Li, ninh nyei nyaah mun, bun douz fin-saeng weic zuqc ndau wuov mbiungc nyei jauv torngv jienv duqv cuotv naaiv dienx taaih. Yaac tov meih Ziouv caux mbuo dongh yiem lingc jienv nyei Li, bun ninh nyei nyaah mun, nyei ong mun fai nor, bun ninh haih diev duqv hingh, yaac haih longx siepv. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac lingc jienv nyei caux Luh caux Naix mbuo i hmuangv ninh mbuo oix cuotv naaiv dienx taaih daaih zoux zingh ginx, za'gengh haih longx hnyouv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, hiuv gorngv ninh mbuo se benx meih Ziouv nyei dorn, benx meih Ziouv nyei sieqv, daaih maaih ganh dorh ninh mbuo nzuonx daaih yaac fu-sux meih Ziouv yiem jiu-baang. Yie mbuo dorh zieqc meih Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz ninh mbuo zingx ginx se bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc oc. Ziouv, yie mbuo dor-ziec meih, yaac tov meih dorh yie mbuo nyei dauh dauh nyei gong ih muonz naaiv fai yie mbuo gorngv jienv joux waac bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac ceix en ceix fuqv bun muangx nyei dienx taaih nyei mienh yietc zungv fih hnangv nyei. Yie mbuo dor-ziec meih, tov juix norm ziouc bun meih dorh. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Fin-saeng aac, fin-saeng zorqv duqv yietc diuh ninh mbuo nyei guanh faaux nyei nzung nyei fai? Zorqv mv duqv, zinh ziangh zorqv gau ninh daaih gau, zorqv duqv nyei fai, zorqv daaih mv baac ninh ba'laqc hlo haic, ninh gorngv faaux mv duqv aqv, za'naaic mv gaengh bungx diuh nzung aqv. Hnangv naaic mbuo hnamv jienv mbuo bungx nqaang oc. Hnangv naaic nor ih zanc fin-saeng aac, yie hnamv daaih bun qangx naaiv Luqc oc, bun Luqc mbuo i hmuangv liuz gorngv deix zingh ginx. Liuz nor Luqc gorngv deix zingh ginx dangh nqa'haav yie zorqv nzung faaux duqv hingh nor, yie bungx nzung cuotv nqa'haav oc. Ok, duqv nyei oc, fin-saeng aac. Hnangv naaic bun Luqc caux wuov Naaic oc, bun mbuo i hmuangv liuz bun mbuo gorngv deix mbuo zingh ginx oc, liuz bun mbuo lomh nzoih duqv orn hnyouv oc. Laengz zingh camv. Duqv juix ziangh hoc bun oc. Laengz zingh yietc zungv yie fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Ih muonz se yie jiez gorn yie gorngv ndaangc se gorngv yie ganh nyei nza'hmien buonc oc, yie gorngv taux yie nyei jiez gorn hnangv haaix nor wuov sienx Ziouv fai oc. Yie gorngv taux yie nyei maengc nor se jiez gorn yie yaac gan yie nyei die maa mbuo sienx mv baac yie mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac haiz gorngv mingh zoux leiz-baaix la'haaix yaac mingh nyei, mv baac zien-zien nor mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Yie corc mingh doqc sou da'naaic, yie maaih corc mingh hopv diuv la'haaix buov in mborqv jaax yaac maaih. Yie doqc taux wuov nduoh nzangh wuov, mbuo jauv waac gorngv lớp 9 nor wuov, yie doqc taux lớp 9 naaic nduoh nzangh naaic hnangv. Jiez gorn yie mingh zoux gong yie wuov spa, yie caux mv sienx nyei mienh nor wuov mingh hopv diuv buov in oc, mborqv jaax la'haaix nyungc-nyungc yie zoux nzengc. Yiem naaic wuov caux ninh mbuo longc jienv se mv gaengh hiuv, gaengh duqv hiuv duqv Tin-Hungh, caux dongh wuov mv sienx nyei mienh oc, ninh mbuo cuotv jauv mingh daaih gorngv nyei waac zoux nyei sic yaac wuov gorngv mv benx nyei, yaac hopv diuv la'haaix buov in. Mv baac gorngv buov in nor, zien-zien yaac mv gaengh hiuv duqv gorngv buov se zoux haaix nyungc oc. Buatc ninh mbuo buov deix nui nui deix caux jienv ninh mbuo buov. Yiem yietc zoux gong spa yiem 2017 wuov, yiem naaic wuov maaih norm hnoi nor wuov, yiem caux ninh mbuo sienx Ziouv ninh mienh mingh nor wuov, baaux nzung yiem wuov janx nyei gorngv karaoke nor wuov, mingh zoux hopv diuv buov in nyei naaic gu'nyuoz. Maaih norm hnoi yie nzuonx daaih yiem wuov kaeqv biauv daaih nor, yiem se hietc norm ziangh hoc lungh muonz zanc nor, yie wuov sin zuqc jorm mv longx oc. Lorz yie bueix wuov ndie-sai biauv nziex maaih duqv i norm leiz-baaix aqv. Liuz aengx nzuonx daaih, nzuonx daaih liuz aengx mv gaengh hiuv duqv yie zoux nyei sic, liuz aengx mingh zoux. Yie maaih yietc norm leiz-baaix daaih, liuz cingx daaih aengx nzuonx biauv, liemh zeih zueiz jienv biauv nor cingx daaih hiuv duqv Singx Lingh ninh mborqv njaaux yie oc, dongh wuov gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov, yie nzuonx biauv daaih cingx daaih hiuv duqv ndau wuov yie liemh zeih ndau wuov hiuv duqv mangc daaux nqaang daaih zoux nyei sic naaic mv benx. Weic zuqc ndau wuov maaih norm hoc naaic yie wuov ndie-sai biauv naaic zuqc se Tin-Hungh mborqv njaaux oc. Tin-Hungh mborqv njaaux yie yiem wuov, yiem ndie-sai biauv yiem yietc norm leiz-baaix se nzuonx biauv mingh. Liemh zeih yie mangc buatc yie zoux nyei, cingx daaih hiuv duqv yie gorngv yie zoux dorngc nyei sic se leih go Tin-Hungh haic. Zuqc hiuv duqv wuov Tin-Hungh se ninh zanc-zanc yaac caux jienv mangc jienv yie nyei maengc mv baac maaih norm dongh naaic muonz nor, yie zuqc Tin-Hungh ninh mborqv njaaux. Tin-Hungh mborqv njaaux se mv zeiz ndau wuov nanv jaav fitv fai haaix nyungc oc, se ninh mborqv yiem ndo nyei dorngx. Yiem ndo dorngx se maaih norm hnoi nzuonx biauv daaih cingx daaih hiuv duqv ndau wuov yie zoux nyei sic se mv benx oc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov, yiem naaic jiez gorn 2018, yiem 2018 ndau wuov cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh ninh hnamv yie, ninh mv guangc yie, ninh yaac zanc-zanc yaac mangc jienv yie nyei. Yiem 2018 wuov, Liuz haaix duqv jiu-baang mienh yaac daux gaux weic jienv yie nyei, dongh naaiv norm ziangh hoc yie corc zoux waaic hopv diuv la'haic norm ziangh hoc naaic. 2017 naaic yie corc mba'biei naaiv zoux yaac siqv nyei. Dongh naaic nor yie corc caux sienx nyei mienh mingh cuotv ceux lunh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ninh yaac mbuo mborqv njaaux yie. Yiem 2018 wuov yie jiez gorn nzuonx daaih jiu-baang, jiez gorn hoqc ndaanh baah, mborqv ndaanh baah, fu-sux Tin-Hungh jiu-baang. Yiem bieqc 2019 wuov yie mingh hoqc ndaanh baah yiem wuov Lai Châu Saengv. Yiem naaic jiez gorn cingx daaih hiuv duqv zoux gong yiem naaiv jiu-baang. Yiem bieqc ndau wuov 2022 lorz yie mbuo jiez gorn, yie caux yie maaih dauh doic nor, ninh, yie mbuo i dauh yaac hnamv Tin-Hungh nyei lorqc. Yiem jiez gorn naaic yie mbuo jorm hnyouv nyei. Jiez gorn yie mbuo zoux nzung yie wuov YouTube. Yie mbuo jiez gorn yie mbuo longc yie mbuo nyei phone hnangv, mv maaih haaix nyungc zoux, yie mbuo ga'naaiv longc wuov ndaanh baah yie mbuo zorqv qiex la'haic. Zoux gau yie mbuo mingh taux i cin ziepc, zoux taux ih zanc bieqc taux 2024 naaiv yie mbuo yaac laengz zingh jiu-baang ninh yaac mv nqemh taux yie, mbuo jiu-baang ninh yaac duqv ginv yie daaih zoux biv dorh mienh lunx yiem 2024 wuov, duqv yie yiem naaic taux ih zanc. Gorngv taux yie nyei maengc se ndau wuov longc jienv se oix bun taux ndau wuov mienh lunx mienh ndau wuov dongh haaix dauh mv gaengh goiv hnyouv ndau wuov, mbuo, tov mbuo dongh haaix deix fai haaix dauh oix mv gaengh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh, yaac haih duqv maaih dauh baav ninh mbuo yaac gorngv mingh buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh nyei, mv baac zien-zien mbuo nyei hnyouv nor mv gaengh duqv ndau wuov goiv hnyouv. Se yie gorngv ih muonz yie gorngv taux yaac tov mbuo haaix dauh fai haaix deix mienh, mienh lunx mienh dongh mv gaengh duqv goiv hnyouv wuov, tov mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Mbuo hiuv duqv mbuo maaih deix yaac wuov corc buov in hopv diuv nyei nyungc nyei oc. Hnangv tov mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo nyei. Se gorngv mbuo guangc nor, mbuo mv zeiz gorngv liemh zeih haih guangc duqv oc. Se gorngv hnangv mbuo nyei buoz-zaux mun la'haaix nor, mbuo an jienv ndie ninh yietc hnoi longc deix oc. Se gorngv mbuo guangc diuv in nor, mbuo yietc hnoi mbuo guangc deix, mbuo daux kaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei tengx duqv nyei. Laengz zingh. Gorngv mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Luqc nyei ziux ginx waac oc. Yie hnamv jienv gorngv oc, aengx maaih deix liuz yie hnamv jienv meih borqv, gorngv borqv jienv mingh se gorngv taux wuov meih hnangv haaix nor, meih mbuo dorng jaa wuov oc, weic zuqc meih siang dorng jaa daaih liuz meih hnangv haaix nor lorz meih nyei m'sieqv dorn fai hnangv haaix nor lorz auv wuov liuz aqv, gorngv deix mbuox yie mbuo oc. Yie hnamv jienv gorngv ih zanc nor mienh lunx mienh yaac oix zuqc hiuv deix fai oix zuqc mangc deix gorngv mingh ndaangc nyei mienh hnangv haaix nor lorz auv-nqox oc. Laengz zingh gorngv taux yie mbuo i hmuangv nor lorz doic se yiem 2022 wuov, yie jiez gorn nor yaac caux camv dauh jiu tong nyei mv baac wuov mv zeiz Tin-Hungh za'eix. Jienv se ndo wuov daux kaux lorqc, mbuo daux kaux nor duqv i hnyangx aqv. Yaac jiu-baang yaac daux gaux weic jienv nyei ndo wuov yiem 2024 wuov, bieqc 2024 oc, yie mbuo zuqc lorz duqv buatc doic daaih yiem yie mbuo se leih la'buatc yiem wuov Facebook aqv oc, yiem wuov Facebook. Se yie mbuo jiu tong yiem wuov Facebook se gorngv taux da'yietv se lorz dongh wuov sienx nyei mienh, sienx nyei mienh jiu tong. Jiu tong yiem wuov 2024 lorqc, yie mbuo yaac jiu-baang mienh yaac daux gaux weic jienv naaiv, daux gaux weic jienv ei Tin-Hungh za'eix yie mbuo. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix nor fai mbuo jiu tong mv zeiz Tin-Hungh ginv daaih nyei nor, mbuo jiu tong nor wuov, mbuo gorngv nyei waac ninh mv haih nor wuov doix-dongh nyei. Mbuo gorngv daaih ninh kungx benx nor wuov nzaeng jaax lo haaix, mbuo gorngv haaix nyungc mv benx oc. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh yaac jiu-baang yaac daux kaux weic jienv yie se lorz duqv ndau naaic daaih yie mbuo gorngv nyei waac se yaac i dauh lorqc wuov zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se nor wuov ninh nyei die maa mbuo yaac jiez gorn ninh die yaac mv gaengh sienx, mv baac ninh mbuo maaih buo muoz-sieqv, muoz-sieqv yaac duqv sienx daaih. se yie mbuo jiu tong doic yiem naaic daaih nor, yie mbuo dorng jaa yiem wuov 2024. Hnangv nor tov naaic deix ndau wuov, ndaangc mbuo buangh Facebook naaic mbuo mv buangh jiex doic fai mv buatc jiex doic fai? Mv buatc jiex doic. Hiuv duqv deix doic nyei fai? Hiuv duqv deix dauh se haaix dauh, dauh nyei se haaix norm dorngx fai, fai daaih mv hiuv duqv doic aqv? Yie mbuo maaih jiu tong deix, mbuo naaic deix doic yiem wuov Facebook aqv. Ndaangc naaic daaih mv hiuv duqv doic, se gorngv daaih mv hiuv duqv gorngv. Mv hiuv. O, Facebook gengh longx haic oc, Facebook gengh laengz zingh Facebook oc. Laengz zingh nor, laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh Luqc duqv gorngv taux meih nyei zingh ginx waac gorngv meih hnangv haaix nor sienx Ziouv liuz meih hnangv haaix nor lorz meih nyei auv oc. Diqv dien nor Facebook nor, fin-saeng aac, Facebook naaiv se dongh wuov liepc Facebook fai zoux Facebook dauh ninh yaac zoux daaih lorz auv. Liuz nzunc hnoi nor, mv zeiz kungx ninh ganh duqv auv longc naaiv, Luqc yaac lorz duqv auv longc oc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh en. Tov naaic Luqc gaax, dongh wuov meih mv gaengh hiuv duqv meih nyei m'sieqv dorn liuz, meih la'guaih faaux Facebook liuz meih buatc naaiv meih wuov zoux doic liuz meih wuov jiu tong fai? Yie mbuo kuv jiez gorn nor benx wuov kết bạn mv gaengh hiuv duqv doic, mv baac wuov lauh baac ninh wuov fiev nzaangc bieqc ndau wuov YouTube wuov, ninh gorngv se faaux nzung kuh muangx haic nor, yie mbuo yiem naaic buatc. Hnangv nor naaic nor yie mbuo maaih waac naaic loh naaiv, yie mbuo maaih waac naaic aqv. Ninh baac haaix diuh nzung kuh muangx fai meih haaix nor muangx diuh nzung kuh muangx liuz meih haiz haaix nor fai gunv binc gorngv deix maah. Dongh haaix diuh nzung jangx duqv nyei fai? Gorngv duqv nyei oc, mbuo gorngv dorngc mbuo benx hnyouv oc. O, lauh haic jangx aqv. Mv baac yie hnamv daaih jangx duqv nor se weic haaix diuc muangx nzung, muangx ninh nyei nzung liuz haiz oix nyei. Yie hnamv daaih jangx duqv jiex lorqc, mv baac gorngv mv benx lorqc. Muangx liuz maiv la'kuqv duqv sin qiex nor. Mv baac jiez gorn nor wuov yie mbuo jiu tong nor, ninh gorngv dauh joux waac ninh heuc yie zoux ndau wuov youz nor. Heuc zoux youz, ninh laaic yie maaih auv nyei fai nor. Wuov nyungc haaix dauh fiev bieqc mingh bun haaix dauh ndaangc? O, laengz zingh oc, laengz zingh aqv. Daaih bun hiuv. Tov naaic joux duqv nyei fai? Duqv nyei oc. Weic haaix diuc dorc buatc, weic haaix diuc dorc oix fiev fienx ndaangc bun gorx? Se gorngv weic mbuo an sienx Ziouv. Weic buatc nduov sienx Ziouv nyei mienh nyei oc. Weic buatc nduov sienx Ziouv nyei mienh baaux Ziouv nyei nzung. O, longx haic. Aengx naaic deix naaiv oc, mv zuqc nyaiv oc, mbuo naaic gaax meih, meih sienx Ziouv yiem haaix hnyangx daaih liuz, weic zuqc meih nyei die naaic mv gaengh sienx nor, haaix dauh dorh fuqv fienx daaih bun meih hiuv? Ndaangc wuov canh mingh doqc sou wuov hoc, haiz ninh mbuo gorngv deix nyei, mv gaengh sienx liuz aengx yie doqc ziangx sou liuz, lauh deix aqv, yie butv baengc daaih liuz, mv haih zorngx, mv haih longx liuz, yie cingx daaih sienx Ziouv. Wuov nyungc meih hiuv Ziouv naaic haiz ninh mbuo gorngv fai? Daaih mingh doqc sou daaih, mbuo nyei mbaatc mbaatc wuov ninh gorngv. Gorngv taux heuc mbuo sienx Ziouv nor. Haaix nor haaix dauh dorh meih sienx Ziouv? Yie duqv butv baengc daaih se nyei maaih deix janx jaa-baeqc miuh, ninh mbuo yiem yie mbuo ndau fatv naaic dorh yie sienx. Jaa-baeqc miuh dorh meih sienx Ziouv oc. Mbuo mienh dorh janx-miuh sienx yaac maaih, maaih janx-miuh dorh mbuo mienh sienx Ziouv yaac maaih. Longx hnyouv. Ok. Janx-miuh dorh meih mbuo sienx daaih. Haaix dauh maaih deix hnyouv waac naaic fai hnangv daaih aqv naaic daaih maaih waac naaic aqv. Tov naaic gaax, yietc zungv i dauh naaiv yiem yietc zungv yiem Sapa fai? Yiem Leiz-Zaac Go deix nyei fai oc? Yie mbuo leiz-doic 160 gei fai yietc norm dongc oc. Yie nor yiem Lào Cai, yie sieqv dorn nor yiem Hà Giang oc. Hà Giang, Hà Giang nor fin-saeng mbuo hiuv lorqc. Yie haiz ziex mienh lunx mienh nor, ih zanc mienh lunx mienh oc, haiz ziex hnangv buatc ziex gorngv lorz doic yiem buatc Facebook daaih liuz ninh mbuo aengx haih torngv jaa. Ih zanc kuv zaang buatc liuz haiz siang deix nyei. Hnangv naaiv nor, yie naaic gaax, i dauh naaiv mbuo mv hiuv, mbuo mv buatc ziex zaax liuz haiz gorngv yiem 2024 lorz buatc doic yiem Facebook daaih liuz aengx yiem 2024 yaac dorng jaa mi'aqv, yaac siepv deix nyei oc. Yie ganh haiz siepv deix nyei. I dauh hnangv haaix nor, hnangv haaix nor dingc hnyouv? 2023 wuov. Orv, yietc hnyangx lengh deix fai? 2024 nor se yie mbuo dorng jaa yiem 2024. Ok. Aeqv, hnangv naaic nor, i dauh hnangv haaix nor dingc hnyouv gorngv mv dauh zeiz aqv, yie oix dorng jaa caux naaiv dauh aqv. Hnangv haaix nor hnamv, norm hnamv, hiuv deix dien. Wuov jiez gorn nor, yie ganh nor se buatc gorngv nyei waac caux se benx cien, da'yietv se wuov, mbuo i dauh se benx wuov naaic ninh yaac benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, se ninh gorngv nyei waac yaac wuov, mv haih gorngv ninh mbuo gorngv haaix nyungc waac zatc fai gorngv haaix nyungc waac mv benx wuov. Duqv buangh doic buatc hmien liuz gorngv waac haiz longx nyei yaac bieqc mbuo hnyouv nyei nor. Hnangv naaic, dingc hnyouv hnangv naaic. Ih zanc maaih yietc nduoh fu'jueiv, hnangv haaix nor fin-saeng, yietc nduoh, i dauh fai? Yietc dauh fu'jueiv, yietc dauh fu'jueiv oc. Naaic deix naaic, naaic benx butv deix haaix nyungc baengc cingx daaih sienx Ziouv nor, butv deix haaix nyungc baengc fai? Yie douh jangv kuv sienx Ziouv se yie butv baengc se daaih zuqc mienv mborqv. Mun haaix norm dorngx fai benx daaih haaix nyungc fai? Kiểu như ganh haih ndaangc wuov, haih yangh jauv wuov deix. Sin mau haih yangh jauv. Naaiv yie buatc wuov Wuonh Sen nyei oix naaic naaiv ninh ga'nziex naaic ninh tengx naaic dangh. Naaiv wuov, yie buatc ninh oix naaic haic ninh ga'nziex naaic tengx naaic dangh. Naaiv wuov, mbuo buangh doic da'yietv nzunc haaix dauh gorngv mbuo hnangv nor gorngv waac nyei, mbuo buangh doic haaix norm dorngx ninh hnangv nor gorngv waac, haaix dauh gorngv waac ndaangc? Doic hmien nyei ziangh hoc wuov, doic hmien nyei ziangh hoc wuov. Mbuo hnangv nor buangh fai mbuo ginv norm dorngx daaih mingh buangh fai haaix dauh mingh lorz haaix dauh? Jiez gorn daauh nzunc nor, yie mbuo mv gaengh hiuv duqv jauv, mv baac yie mangc ndau wuov Google Map wuov, yie mbuo mingh nor, ninh dorh yie mbuo yangh jauv mingh faaux wuov jiex gemh mingh, mv maaih jauv mingh. Mingh jauv waaic gorx mingh taux wuov, yie mbuo mingh daauh nzunc sai mingh gaax ninh wuov zuangx mbiauh oc. Mingh zuangx mbiauh. Mingh tengx sieqv bun zuangx mbiauh. Mingh daauh nzunc. Mingh tengx nzopc mbiauh fai zuangx mbiauh naaic hingv ga'naaiv? Zuangx mbiauh, ciepv lingh wuov, fin-saeng aqv. Ciepv lingh wuov hnangv. Mingh tengx ndau wuov naaic mbuo zoux lingh. Mingh taux mv haih ciepv lingh nor, ninh mbuo mv bun longc oc, fin-saeng aac. Hnangv nor naaic nor mingh tengx ndau wuov naaic mbuo zoux lingh camv hnoi fai? Fai mingh zoux aanx? Yie mingh ciepv yietc hnoi. Yie mingh yiem tuix sou mingh taux zuqc nyanc, yie mbuo zuqc yiem naaic zoux baac leiz-baaix nor yie mbuo nzuonx. Leiz-baaix luoqc mingh taux leiz-baaix hnoi mingh. Mingh i hnoi maah naaic, fin-saeng, i hnoi. Hnangv nor mingh buic gong saah, buic gong, jaauv gong mingh, maiv daaih tengx ciepv mbiauh fai mingh taux buangh jienv ninh mbuo lingh haaix nor, caux ninh mbuo ciepv fai haaix dauh dorh mingh taux ndiev lingh ciepv nyei aqv, yie mbuo hnamv mengh baeqc naaic. Mingh ciepv mbiauh nyei oc. Yie haiz meih gorngv naaic daaih hnangv gorngv meih yiem ndiev Sapa daaih mingh taux jiex se naaic bieqc lingh ciepv mbiauh nyei, mv dangh zeiz naaic hnangv meih nor. Mingh taux wuov bueix muonz wuov nyei, bueix muonz wuov laengz jaa ndorm se daaih mingh ciepv. Hnangv naaic heuc meih mingh ciepv fai meih ganh buatc mbuo mingh ciepv, meih ganh njiec lingh ciepv fai meih hnangv daaih heuc meih fai? Naaic heuc yie mingh ciepv. Ninh maaih waac camv gorngv meih yaac mv gorngv, gorngv deix dueiv hnangv, mv gorngv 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 baengx nyei. Yie naaic dongh yiem Sapa deix, yie duqv tin taux yie buatc lingh mbiauh njiec lingh ciepv mbiauh nyei naaic, ninh gorngv daaih yie buatc hnangv naaic nor. Yie tengx Wuonh Sen naaic, ndau wuov Wuonh Sen naaic, yie buatc Wuonh Sen naaic, ninh ga'nziex mv naaic, tengx ninh naaic. Fin-saeng aac, yie buatc dorc naaic zungv maiv nangc cuotv duqv hmien. Yiem hitv duqv ninh daauh nzunc buatc dauh gorx yiem YouTube laaix ndongc laaix yaauc, baaux nzung ndongc laaix kuh muangx. Doix hmien buatc norm hitv duqv mba'nziu haih ndekv cuotv nyei fai? Wuov norm ziangh hoc wuov haaix dorc se meih naaic naaic mv zuqc lorqc, meih naaic naaiv ganh nyungc hnangv nor. Meih naaic naaic hnangv gorngv, mbuo buatc ninh baaux nzung mienh, mv baac buatc ninh mingh taux naaic heuc ninh njiec lingh ciepv mbiauh nyei. Mv heuc ninh baaux nzung mbuo muangx aqv. Naaiv ganh nyungc aqv, zeiz fai? Naaiv aac, meih dau dangh Wuonh Sen nyei ndau wuov waac, ninh gorngv, meih buatc da'yietv nzunc taux ninh gorngv waac hnangv haaix nor la'haaix, mba'nziu haih tiux ndortv ga'nyiec nyei fai nor. Gorngv hnangv haaix nor, haiz hnangv haaix nor. Haiz hnyouv zietc nyei fai? Se naaic yie sieqv dorn fai orqc? Zeiz nyei oc, gorngv naaic gaax, dorc daauh nzunc buatc gorx wuov naaic, dorc nyei hnyouv hnangv haaix nor nyungc wuov. Mba'nziu dongz. Mba'nziu dongz nyei. Yie nziex gorngv laaix buatc wuov YouTube nzueic gorx taux naaic hnangv naaic nor, mv zeiz orqc. Gorngv jatv deix, gorngv jatv deix, gorngv jatv deix taux loz mbuo, longx hnyouv lorqc. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh. Mbuo nyei guanh maaih haaix dauh aengx maaih waac naaic nyei fai? Oc, jangx fin-saeng gorngv dorc caux gorx ngamv dorng jaa mv gaengh lauh orqc. Yie mbuo bieqc 2024 wuov. Ov, nor aengx ndaangc hnyangx diqv dien yie mbuo. Nqaang orqc, meih 2022 niaa. Nqaang, nqaang, nqaang. Nyungc, mbuo gorx mbuo maaih fu'jueiv nyei gaengh fai? Yie maaih dauh sieqv, kuv jiex jaang doic 1 hnyangx. Duqv yietc muoz sieqv, duqv 1 hnyangx nyei orqc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Sieqv yiem naaic nyei fai? 1 hnyangx fu'jueiv yiem naaic fai? Ninh yiem ndiav biauv nyei aqv. Yie laaic duqv horpc yie daaih taux naaiv. Hnangv nor se daaih a'naaic se daaih jangx fu'jueiv mv haih gorngv waac nor maah, daaih jienv daaih nor haih gorngv waac lorqc. Ok. Hnangv nor bun deix aengx tov naaic, aengx tov naaic ziouc oc. Buatc naaic muoc nyaiv deix nyei liuz, waac zoqc deix nyei caux jienv youz luc oc. Waac gauh camv deix. I dauh nor yiem, mv zeiz yiem cuotv naaiv dienx taaih, yiem biauv nor, maaih deix ga'qiex nyei fai? Yie tov zuiz, yie oix naaic weic zuqc hiuv hnangv. Liuz buatc mbuo nyei ih hnoi buatc hnangv naaiv, mv baac oix hiuv gaax yiem nqa'haav naaic mbuo maaih haaix diuc hnangv naaic wuov. Maaih deix ga'qiex beqv nyei fai, ga'qiex mbui deix nyei fai, i dauh yiem biauv nyuoqc maaih deix nyei fai? Gorngv taux yie mbuo i dauh nor, baav maaih haaix nyungc mv horpc nor, benx wuov qiex beqv nyei mv baac mv zeiz gorngv nor wuov benx nzaeng jaax fai gorngv waac hlo nyei jiex ndaangc fai maaih haaix nyungc mv horpc nyei mv gunv yaac sekv-sekv nyei baac. Luc meih nzaeng hingh fai? Meih nzaeng duqv hingh fai nzaeng hingh? Yie nor, gorngv duqv nor yie mv gorngv waac. Nzemv butv qiex saah? Baav nor mv horpc se zungv maaih qangx baav zungv benx hnangv yietc dangh mbuo mv gorngv waac bun doic nyei maaih nyei. Gaax dauh mingh nyiemc ndaangc. Haaix dauh mingh caux gorngv, o, meih hnamv daaih sieqv dorn lorqc. Nyei baav nor butv qiex fai la'haaix gorngv waac nor, ninh daaih ndau wuov gorngv waac douh fai nyungc. Aengx maaih waac ziouc, waac naaic oc. Naaiv aac, naaic, a'jang Luc gorngv ninh zinh ndaangc ninh mv ziangh horngh ninh mingh hopv diuv buov in camv nyei, ninh ziex daaih nyei sic nor. Meih hiuv duqv ninh zinh ndaangc maaih hnangv naaic liuz, meih ganh haiz hnangv haaix nor? Liuz meih haih zipv duqv ninh nyei jauv nyei fai? Liuz meih hnangv haaix nor hnamv taux diuc jauv? Mbuo deix yie mbuo oc. Gorngv duqv nyei oc. Fin-saeng aac, yie buatc mienh fiev nzaangc camv gau gorngv ninh mbuo zuov jienv gengh oix muangx dorc naaiv nyei waac haic. Dorc naaiv mbuo gunv gorngv zuqc nyei oc. Mbuo benx yietc biauv mienh, mbuo gorngv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc nyei. Daaih naaiv ndin naaiv yiem Meiv Guoqv mienh muoz oc, yiem Faa^lang^setv nor fei, ninh gorngv heuc naaiv, tov gorngv waac camv deix oc, maaih mienh camv oix muangx naaiv nyei waac. Gorngv bingx gorngv nyei. Gunv gorngv oc. Gorngv ninh nyei, gorngv cuotv waac. Ok. Maaih mienh fiev nzaangc daaih nyei doqc mv cuotv, hnamv daaih gorngv taux bun naaic, mbuo lorqc naaiv janx-zei waac, hnamv daaih gorngv bun naaic fai? O, mv hiuv duqv naaic, ninh mv hiuv duqv gorngv bun dorn fai sieqv. Mv dauh mienh sieqv nor, ninh gorngv se zinh ndaangc nor ninh fiev fienx caux mv dauh, mv baac mv dauh ngei teu hnangv jaax gu'nguaaz haic. Ok. Ok, nor se naaic, hnamv daaih ndau wuov, mbenc zuqc zunv deix aqv. Ok, nor o, laengz zingh. Aengx maaih yie duqv naaic deix oc, wuov, luc oc, buatc luc daaih maaih hnyouv nyei daaih hoqc wuov Ging-Sou. Liuz yie tov naaic gaax gorngv, weic haaix diuc nor meih oix daaih hoqc Ging-Sou nor? Fin-saeng naaic dongh mingh ndiev Hà Nội wuov oc. Zeiz nyei oc. Gorngv taux yie mbuo jiez gorn hoqc sou nor, yie mbuo naaiv jiu-baang yaac mv gaengh hiuv duqv mengh gorngv heuc lorz haaix dauh fai caux haaix dauh. Haiz gorngv yie nor jiu-baang mingh lorz wuov i hmuangv caux i hmuangv mingh hoqc sou yiem ndiev Hà Nội nor. Gorngv lorz yie naaiv gaax fin-saeng, lorz wuov fin-saeng naaiv gaax wuov, yie mbuo i hmuangv mingh mv duqv, lorz fin-saeng ninh gorngv mingh duqv nyei nor. Hnangv nor, yie mbuo i hmuangv mingh jiez gorn yie mbuo ndiev Hà Nội. Haiz gorngv maaih hoqc sou nor, oix naaic gaax wuov, yie mbuo i hmuangv mingh duqv fai mv duqv, haiz fin-saeng gorngv mingh duqv nyei nor. Liuz aengx tov naaic yietc joux oc, fai aengx naaic yietc diuc. Dongh wuov zinh ndaangc mbuo haiz gorngv mbuo zoux nzung naaic, mbuo weic haaix diuc mbuo zoux nzung liuz, mbuo zoux nzung naaic yiem haaix hnyangx daaih nor? Zoux nzung yiem YouTube, YouTube oc. Yiem wuov 2020 wuov. Jiez gorn yie caux maaih dauh doic nor, ninh yaac benx hnamv Tin-Hungh nyei lorqc. Jiez gorn yie ga'naaiv 2019 yie kuv mingh hoqc, hoqc ndaamv-faah daaih nza'biauv daaih, mv baac mborqv zoux jienv naaic yaauc lorqc, mv baac daaih wuov yaac haiz daaih wuov maaih hnyouv zoux nyei. Yiem 2020 wuov yie mbuo zoux gorn, maaih dauh doic nor, ninh guangc mi'aqv. Maaih dauh naaic nyei fai? A'jang yie haiz gorx gorngv, nyungc gorx meih hopv in hnangv, hopv in mingh sau nziaauc mborqv jaax naaic, yiem nyei guangc, yiem haaix, meih haih norm guangc, meih haih norm guangc duqv ndutv? Guangc ndutv nor, yiem yie butv baengc wuov. Yiem butv baengc mingh yiem wuov ndie-sai biauv liemh zeih maaih muonz nor wuov, yie zuqc sin jorm nzengc wuov, benx gorngv hnangv benx sốt cao nzengc. Yiem sin jorm nzengc bueix wuov ndie-sai biauv, mv baac mbuo gorngv mbuo mingh đi vệ sinh fai mbuo gorngv mingh jaiv buoz, mv baac naaic mbuo gorngv vệ sinh nặng nor benx wuov, benx nziaamv nzengc hnangv wuov nyungc. Mv baac yiem naaic yie zungv gaengh wuov hiuv duqv wuov benx, yiem naaic yie aengx nzuonx biauv mingh yiem i norm leiz-baaix naaic longx daaih nzuonx biauv mingh lorqc, aengx faaux Sapa mingh zoux i hnoi gong lorqc, se daaih aengx nzuonx biauv mingh. Maaih norm ziangh hoc yie zueiz jienv wuov coux nor, yie ganh hnamv taux daaux nqaang yie zoux nyei, se hiuv duqv ndau wuov benx Tin-Hungh ninh mborqv njaaux yie, yiem naaiv jiez gorn yie guangc dongh deix jiex. Buatc maaih mienh orn hnyouv naaic camv gorx, mbuo muangx naaic gorngv waac naaic mv gorngv, naaic ganh daaih gorngv daaih naaiv, naaiv ndau wuov dauh muangx, Leiz, Zuangx Leiz, Zuangx Leiz, doqc deix gaax. Ninh gorngv, maiv dungx nyaiv oc, muoc naaic aac, gaanv gorngv weic zuqc mienh lunx caux mienh gox nyei oix zuqc hoqc meih mbuo i dauh nyei zingh ginx. Mv daaih yaac gauh hienx lungh nyaiv oc. Maiv dungx nyaiv oc. Gunv maah, gunv maah. Daaih naaiv yiem Meiv Guoqv mienh muoz oc. Ninh gorngv laengz zingh. Daaih Jiem Fin Li oc, yietc dauh gorx mbuo ninh gorngv heuc naaiv, mbuo i dauh baengh orn nyei oc. Yie, ninh gorngv maiv dungx gamh nziex oc. Yie tov gorngv baac oc. Yie tov Ziouv tipv qaqv bun meih mbuo i hmuangv oc. Orv, ninh gorngv mv zuqc nyaiv lorqc. Haaix dauh gorngv mbuox naaic mv nyaiv nor, mv baac naaic corc nyaiv nyei. Mbuo oix zuqc heuc dorc naaic daaih camv deix nor, ninh hitv nor ninh mbiaatc ninh nyei waac lorqc, daaih camv deix ninh se bun camv mbuo oc, fin-saeng aac. Naaiv se benx mbuo, benx bieqc naaiv daauh nzunc nor gorngv waac nor haiz nyaiv deix. Haiz mv bung laangc gorngv nor. Yie mbuo i hmuangv nor waac yaac zungv zoqc nyei. O, waac zoqc zinh nyaanh camv, waac camv zinh nyaanh zoqc. Ok. Baac nor se daaih maac deix maah, mangc jienv nqa'haav daaih aengx daaih, yie mbuo buatc naaiv dienx taaih longc jienv lorqc. Sa baa mienh muoz nor zungv mv mangc maaih haaix dauh daaih fai oc, zungv gaengh maaih haaix dauh daaih cuotv dienx taaih. Se maaih mbuo i hmuangv. Bun wuov guei sen saah dorh jienv zunv liuz nor, dangh nqa'haav mbuo tengx daux gaux deix ninh mbuo fai. Ok, duqv nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh ndoqc mbuo i hmuangv oc, duqv dorh mbuo nyei zingh ginx waac daaih taan liuz bun mbuo duqv orn hnyouv camv nyei. Weic zuqc hiuv duqv gorngv meih zinh ndaangc ba'lunx nyei ziangh hoc nor meih die maa mbuo sienx Ziouv mi'aqv, mv baac meih nor meih mv gaengh bieqc hnyouv taux Ziouv oc. Liuz aqv, meih mingh doqc sou nyei ziangh hoc fai meih mingh zoux gong nyei ziangh hoc nor meih mingh caux mv sienx nyei mienh, liuz caux ninh mbuo zoux doic liuz nor, nzunc hnoi ninh mbuo zoux haaix nyungc meih yaac zuotc jienv ninh mbuo zoux oc. Liuz maaih norm hnoi oc, meih duqv butv baengc daaih nor, meih gorngv naaic Ziouv mborqv njaaux meih nor. Ziouv mborqv njaaux meih nor, nzunc hnoi meih fingx aqv, meih daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv oc. Naaiv za'gengh longx haic, laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en oc, bun meih corc maaih qangx aengx daaux nqaang nzuonx daaih ginv Ziouv oc. Se gorngv meih butv baengc meih liemh zeih mingh nor, nzunc hnoi nor gengh kouv oc. Nzunc hnoi nor mv hiuv Ziouv aqv, mv hiuv Ziouv la'kouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh en, mv baac bun meih duqv hnamv nzuonx taux gorngv meih zoux dorngc nyei jauv oc, liuz bun meih haih guangc duqv deix waaic sic. Mv daan mbuo naaic hnangv oc, liuz njiec nqaang Ziouv aengx ceix bun meih maaih dauh m'sieqv dorn. Mv dauh m'sieqv dorn naaiv ziangh haaix, mv hiuv duqv gorngv meih mbuo lorz buatc yiem Facebook wuov oc, mv hiuv duqv gorngv meih mbuo ziangh haaix guenx daaih oc. Mv hiuv duqv gorngv meih mbuo buotv yaac buotv duqv zuqc naaiv dauh sieqv nyungc aqv. Mv yaac mv zuqc ganh dauh, zuqc naaiv dauh nyungc aqv. Naaiv daaih benx Tin-Hungh nyei za'eix oc, Tin-Hungh za'eix, Tin-Hungh mbenc daaih bun meih mbuo, laengz zingh Tin-Hungh en camv. Liuz aqv, Guei-sen saah, naaiv ninh mbuo nyei nzung faaux daaih naaiv daaih mbuo muangx diuh nzung fai? Duqv nyei oc. Hnangv naaic nor tov mbuo muangx yietc diuh naaiv se ninh mbuo zoux daaih nyei nzung fai ninh mbuo baaux nzung ceng Ziouv oc. Naaiv tov ndongc wuov Luc caux Naaic oc, i hmuangv. Mv diuh nzung naaiv baac yiem mbuo jiu-baang fai lorqc, muangx liuz nor dangh gorngv taux deix mv diuh nzung nyei jauv la'haaix, dongh mbuo baaux nyei jauv la'haaix. Muangx ziangh hoc naaiv mbenc jienv oc, liuz nor dangh gorngv deix. Nor se mbuo muangx dangh ninh mbuo i hmuangv nyei nzung oc. Yie buatc mv daan ninh mbuo i hmuangv lorqc, maaih deix ninh mbuo nyei jiu-baang mienh muoz caux jienv baaux mv bei. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv jiu gouv jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv zeiz haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix njiec yiem miev nyiemv nyei dorngx, dorh taux wuom sienx nyei ndoh heh. Yesu bun yie nyei hnyouv nyiemv fingx jiex daaih, Ziouv ganh yiem yie yangh horpc nyei jauv. Maiv gunv maaih ziangh hoc zuqc yangh horngc nyei horngc, yie ginv bungx hnyouv Ziouv dorh yie. Ziouv zoux ba'gi yungh, Aa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yienc yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hiuv nyiemc fingx-jiex daaih. Aa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Aa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yienc yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hiuv nyiemc fingx-jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gauh janx yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv zeiz haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem mienh nyiemv nyei dorngx, bun yie hiuv nyiemc fingx-jiex daaih. Aa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Aa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yienc yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hiuv nyiemc fingx-jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gauh janx yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv zeiz haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem mienh nyiemv nyei dorngx, bun yie hiuv nyiemc fingx-jiex daaih. Yie nyei hiuv duqv fingx-jiex daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng bungx diuh nzung bun muangx oc. Ih zanc nor tov Luqc oc, meih gorngv deix taux naaiv diuh nzung nyei eix leiz fai, naaiv diuh nzung naaiv haaix dauh fiev oc? Diuh nzung naaiv se benx wuov Yauz Sing nyei nzung. Yie buatc se ninh eix leiz se longx gorngv taux yie nyei maengc benx Ziouv ninh goux yie, goux yie hnangv goux ba'gi yungh nor. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh, diuh nzung se gorngv buatc meih mengh taux benx Ziouv ninh yaac maiv guangc yie, Ziouv ninh zanc-zanc yaac mangc yie, zanc-zanc yaac goux jienv yie. Maiv gunv yie yangh dorngc jauv mv baac Ziouv ninh aengx bun maaih qangx fai bun yie haih daaux nqaang nzuonx daaih. Diuh nzung se dongh wuov Yauz Sing fin-saeng yiem Meiv Guoqv wuov fai? Ok, yietc dauh fin-saeng, zunh doz yaac longx, zoux Ziouv nyei gong yaac longx oc, dauh fin-saeng. Liuz mbuo ih hmuangv buatc nduqc baac nzung longx nyei, mbuo zorqv nduqc nzung daaih baaux mv baac longx nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Fin-saeng aac, liuz mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex jienv mingh aqv. Liuz hnamv daaih mbuo doqc deix fienx oc, mbuo doqc deix fienx liuz mbuo daux gaux weic naaiv loz mbuo i hmuangv liuz mbuo daux gaux guon oc. Ok, ga'naaiv oc, doqc dauh Maanc Din, tov fin-saeng tengx doqc oc. Duqv nyei. Naaiv Văn Dingc oc, ninh gorngv, se gorngv yie jangx maiv dorngc nor, naaiv doic mienh dorng jaa gapv huon nyei hnoi wuov, maaih mienh muoz tov yie juix diuh nzung bun ninh mbuo, bun ninh mbuo gapv huon nor, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun youz mbuo hmuangv doic oc. Nor naaiv dauh gorx fai youz ninh gorngv taux wuov, naaiv deix wuov youz loz mbuo nyei gipv huon hnoi wuov. Loz caux naaic mbuo ih huaanv jangx duqv dauh nyei saah? Loz mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh mbuo yiem naaiv fai? Mv yiem naaiv fai? Yiem. Doqc dauh nyei. Naaiv wuov gorx Nzu oc, ninh mienh mbuox heuc Yangh Mbuonx Haengh, ninh gorngv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng haih ceix duqv mienh lunx, haih haiz Ziouv heuc, zieqv duqv Ziouv yaac gan longx Tin-Hungh. Nor laengz zingh gorx Nzu oc, yaac fih hnangv nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv Doic Yienx fai fin-saeng aqv oc? Doic Yienx gorngv, yie laengz zingh Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv oc. Hnangv laengz zingh oc, fih hnangv nyei laengz zingh Doic Yienx, tov Ziouv ceix fuqv. Buatc wuov Loz caux naaic mbuo ih hmuangv cuotv mi'aqv, daaih ninh mbuo dienx nzengc yaac baeqc. Mv dauh heuc Kuengx, Bienh Wuonh Kuengx fai naaiv haaix nor oc. Ninh gorngv, gunv bungx hnyouv nyei gorngv deix zingh ginx nyei jauv bun yietc zungv duqv haiz oc. Nziex daaih gorngv taux wuov naaiv dauh muoc oc, muoc naaic. Mv dauh heuc Kaeqv nor, ninh kungx bungx biangh daaih hnangv, laengz zingh camv oc, bungx biangh daaih bun hnyouv qaqv camv nyei. Bienh da'gueix. Ninh gaax mv dauh doic waac zuqc gau, haiz oix muangx haic, ninh gorngv laaix nor. Ninh aengx faan gorngv oc, ninh gorngv, oix nyiemz mv baac buatc ba'laqc lunx haic fai, ninh gorngv hnangv laaix. Gaanv ziouc oc, ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh Ziouv fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun gorx. Mv dauh daaih nyaah ong nduqc duqv dauh mv bei mangc gaax zeiz fai? Nziex wuov nyaah guai cuotv fai? Naaiv se li oc, yiem jomc mbuo guanh mv baac ih muonz ninh mv duqv caux mbuo cuotv. Ninh gorngv, zorqv yie mbuo dauh dauh oc, korv-fiqv haic ih muonz maiv duqv cuotv buangh mbuo dauh dauh. Yie nyei orv sin yiem go mv baac hnyouv caux mbuo yiem naaiv nyei oc. Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh oc. Orv, hnangv nor ninh yaac fih hnangv nyei, orv sin yiem go mv baac hnyouv yiem jomc jienv mbuo nor, laengz zingh. Laengz zingh li. Orv, naaiv dauh mbuox heuc nyungc fin-saeng? Liuz Lakv oc, naaiv Taiv deic nyei, ndau wuov, dorh, dorh liuz oc. Ninh gorngv, zorqv yie bun yietc zungv fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix en, ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun dorc mbuo oc. Dauh Jiem-Fin Li gorx, Jiem-Fin Li gorx ninh gorngv, tov Tin-Hungh bun qaqv muangx dorngh caux ninh nyei hmuangv doic diev duqv yaac siouc duqv wuonv yiem nzauh nyei qangx. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv caux cong-mengh ninh, goux ninh nyei hmuangv doic yiem naaiv mingh. Orv, hnangv naaic nor. Laengz zingh oc, laengz zingh gorx. Naaiv fiev bun wuov muoz naaic mbuo fai. Hnamv daaih ndau wuov muangx dorngh naaiv se dongh ndau wuov dongh cuotv dienx taaih wuov dauh, dauh muoc orqc, ninh nyei jangc dorn benx fin-saeng wuov. duqv jiex seix mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Se ih muonz se mv zeiz naaic mbuo oc. Dauh se nqa'haav laai dauh internet. Ok. Orv, naaiv dauh ninh nyei mbuox heuc Hongh Ngorc, ninh gorngv, tov zorqv yie yietc zungv Ziouv nyei bou. Tov Ziouv ceix fuqv bun Ziouv nyei bou, fuqv aengx gauh camv jienv faaux. Hnoi-hnoi duqv Ziouv ceix fuqv hnangv naaiv nor. Ninh gorngv hnangv naaiv nor. Fih hnangv nyei, laengz zingh oc, laengz zingh muoc fai dorc fai oc. Orv, naaiv dorc laai fai oc. Mv dauh nor dongh cingx jangx ninh gorngv, hnangv jangx ndau wuov luc mbuo i hmuangv cuotv mingh. Daaih ninh gorngv deix waac meih aengx doqc bun ninh hnangv daaih luc mbuo i hmuangv daaih hiuv duqv ninh jienv beiv. Hnangv naaiv aengx tov oc, ninh gorngv, se gorngv yie jangx maiv dorngc nor, naaiv doix mienh dorng jaa gapv huon nyei hnoi wuov maaih mienh muoz tov yie juix diuh nzung bun ninh mbuo gapv huon nor, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun youz mbuo i hmuangv oc. Naaiv Van Dingh oc, ninh juix waac bun taux wuov youz loc mbuo. Ninh aengx fiev gorngv, laaic se ninh mbuo jiu-baang doic mingh tov hnangv oc, fin-saeng aqv. Laengz zingh mbuo, laengz zingh mbuo. Bun ziangh hoc nzuonx ndau wuov. Zingh fin-saeng oc. Ih muonz nor, mv buatc maaih haaix dauh fiev fienx daaih heuc mbuo nyei guanh tengx daux gaux oc. Mv baac lengc jeiv camv nyei se orn hnyouv taux bun naaic oc. Gorngv taux naaic zuqc gorngv waac camv deix, mv zuqc nyaiv oc. Yie mbuo, ninh mbuo gorngv maaih mienh camv nyei, ninh mbuo daaih zuov jienv muangx. Se gorngv nzunc nor mbuo mv gaengh haiz, mv gaengh duqv muangx nor, hnamv daaih da'nyeic nzunc oc, da'nyeic nzunc mbuo, ninh mbuo aengx cuotv daaih nor, ninh mbuo mv nangc nyaiv liuz, ninh mbuo sinx mv nangc sinx oc, ninh mbuo gauh haih gorngv waac camv deix. Liuz aqv, mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc jienv mingh aqv. Liuz hnamv daaih bun qangx wuov fu-sux fin-saeng oc, daux gaux weic taux naaiv nduqc mbuo nyei hmuangv doic, caux ninh mbuo nyei fu'jueiv, yaac caux ninh mbuo zoux jiu-baang nyei gong oc. Liuz ninh yaac wuov nduqc ninh yaac doqc jienv Ging-Sou oc. Naaiv benx mbuo mienh Ging-Sou mbuo oc. Liuz ninh doqc jienv liuz mv gaengh ziangx, hnamv daaih taux wuov hnyangx oc, taux aengx maaih yietc hnyangx nyei dorngx cingx ziangx oc. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jauv, liuz bun nyungc-nyungc bun ninh zoux nyei duqv bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc oc. Orv, a'jang yie haiz wuov Kai Fuqv fin-saeng gorngv taux dongh wuov, wuov dauh wuov heuc Muangx Dorngh fai oc, ninh nyei jauv se hnangv haaix nor fin-saeng, liuz mbuo zuqc daux gaux weic se Muangx Dorngh se ndau wuov ninh yiem naaiv lomh njien jiu-baang nyei mienh muoz, ndau wuov yiem Fuqv fin-saeng wuov norm jiu-baang wuov. Nor ninh nyei m'jangc dorn duqv mingh caux Ziouv yiem mingh nor, hnamv daaih hnyangx lengh deix lorqc. Lamh taux i hnyangx fai hnyangx lengh deix hnangv. Nor ninh maaih i dauh sieqv. Nor ninh ganh zuqc mangc ninh nyei i dauh sieqv. Nor ninh ganh goux nor hnamv daaih nziex maaih deix youh nzauh camv deix nyei fai. Mv baac hiuv duqv naaiv ninh zungv ih hnoi ninh yiem zingh maaiz mv bei. Haiz nduqc gorngv daaih zingh maaiz nor, nduqc biauv yiem daaih zingh maaiz nor daux go deix nyei. Weic zuqc ninh nyei sieqv daaih doqc sou yiem naaiv. Naaiv daux gaux weic deix daaih Muangx Dorngh ninh cuotv dienx taaih haic lorqc, ndau wuov hnangv dangh ndau wuov fu-sux fin-saeng mv hiuv hnangv. Naaiv Wuonh Sen mbuo, Gueic Sen mbuo, A'naaic mbuo hiuv. Daaih Muangx Dorngh fai wuov. Hnangv nor mbuo yaac fih hnangv nyei jangx taux naaiv dauh Muangx Dorngh heuc dorc oc. Mbuo jangx taux ninh yaac daux gaux weic jienv ninh. Hnangv nor mbuo juangc ndaangc wuov fu-sux fin-saeng daux gaux nor yaac tov jangx taux yiem yie mbuo naaiv jiu-baang oc, maaih dauh wuov ninh benx muoc lorqc, ninh nyei mbuox heuc Zoux Goiv. Liuz ninh kuv jaang gapv ninh nyei zaux daaih. Ninh zinh ndaangc ninh mingh doqc sou faix nyei ziangh hoc nor ninh wuov, ninh nyei doic mbuo nziemc zuqc ninh liuz ninh ndorpc, liuz ninh nyei zaux butv jiez daaih liuz, yietc hnoi yietc hnoi zaux faix jienv mingh, liuz jaan nyuotv mingh oc. Liuz zanc naaiv ninh zuqc gatv mi'aqv. Liuz gatv liuz jiex daaih nor yie mbuo i hmuangv mingh mangc ninh oc, buatc ninh korv-lienh haic ninh nyei, ninh nyei die oc, ninh nyei die caux ninh nyei maa nor leih doic mi'aqv. Liuz nzunc hnoi ninh nyei maa mingh Zong-Guoqv mingh longc wuov nqox dorn. Liuz ninh nyei maa yaac longc wuov ninh nyei die oc, ninh nyei die yaac longc wuov auv-dorn liuz nzunc hnoi ninh caux ninh nyei maa-faix aac, mv horpc liuz ninh yaac mv oix nzuonx biauv. Ih zanc nor ninh ganh njiec mv ndiev daaih Hà Nội naaiv, ninh daaih naaiv zoux gong. Liuz aqv, jiex daaih nor ninh duqv sienx Ziouv mi'aqv. Liuz aqv, ninh gatv zaux liuz nor mv nzunc hnoi ninh butv baengc. Ninh mbuo mienh gorngv butv latv oc, butv latv liuz ninh gorngv ninh muangv, maaih camv nzunc ninh muangv nyei. Hnangv naaic nor. Yie mbuox dongh goiv oc. Hnangv naaic nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo a'hneiv gau yaac duqv maaih qangx, longx nyei qangx cuotv naaiv mienh lunc dienx taaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo duqv gapv zunv doic, yie mbuo jiez gorn duqv zipv Ziouv nyei en, Ziouv dorh jienv bun yie mbuo taux ih norm zuqc naaiv duqv maaih baengh orn. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc naaiv yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv muangx haiz naaiv Youz Luqc mbuo hmuangv doic nyei zingh ginx jiex daaih. Yie mbuo duqv muangx haiz ninh mbuo zoux nyei zingh ginx jiex daaih, ninh mbuo duqv Ziouv goiv yienc ninh mbuo yiem dongh benx waaic nyei mienh, duqv Ziouv njoux ninh mbuo cuotv daaih, duqv Ziouv dorh ninh mbuo yiem zuiz cuotv daaih, duqv Ziouv goux jienv yaac fih hnangv nyei, Ziouv aengx bun qangx ninh mbuo maaih longx nyei qangx weic fu-sux Ziouv. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv benx yie mbuo buatc taux Ziouv Singx Lingh zoux nyei gong yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei maengc. Mbuo sienx gorngv, se gorngv Ziouv oix nor, nyungc-nyungc Ziouv haih zoux duqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo duqv bieqc daaih, yie mbuo duqv muangx haiz Youz mbuo hmuangv doic mbuo nyei zingh ginx za'gengh longx yaac haih tengx duqv yie mbuo camv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx jienv, duqv Ziouv beu goux dorh jienv Youz mbuo hmuangv doic. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo daux gaux weic jienv ninh mbuo hmuangv doic, bun tov Tin-Hungh ganh korv-lienh, tov Ziouv tengx jienv bun Youz mbuo hmuangv doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv bun ninh mbuo hmuangv doic duqv lorz buatc doic daaih liuz, dorng jaa duqv jiex daaih. Ih zanc aengx duqv zipv Ziouv nyei domh en, duqv zipv Ziouv nyei domh fuqv, bun ninh mbuo maaih yietc dauh fu'jueiv sieqv duqv 1 hnyangx lengh jiex daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh, tov Ziouv aengx tengx jienv bun ninh mbuo hmuangv doic, dongh ih zanc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv, fai dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx ninh mbuo. Tov Ziouv tengx jienv dorh jienv bun ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo yaac fih hnangv nyei buatc ninh mbuo maaih fu'jueiv faix nyei, mv baac ih zanc yaac fih hnangv ninh mbuo i hmuangv yaac maaih buatc nyei hoqc jienv Ziouv nyei waac mingh. Tov Tin-Hungh ceix qaqv, ceix cong-mengh, ceix banh zeic bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei en, bun ninh mbuo hoqc Ziouv nyei waac, haih mengh baeqc Ziouv nyei waac, haih zipv duqv Ziouv nyei waac longx nyei zorc ninh mbuo, weic dorh jienv ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux jienv mingh, ei jienv Ziouv njaaux nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh en camv. Ziouv aac, yie mbuo buatc muonc naaiv ninh yaac benx yietc laanh mienh, benx mienh suonc mienh, waac za'gengh zuqc gau. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx jienv bun ninh nyei daamv hlo, dongh ninh gorngv nyei waac, yie mbuo buatc ninh gorngv waac zuqc nyei. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx jienv dorh jienv bun ninh haih maiv gunv yiem haaix norm dorngx, dongh ninh maaih longx nyei zingh ginx, ninh yaac zungx jienv daamv nyei haih gorngv duqv cuotv daaih weic orn yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv. Yie mbuo aengx jangx taux yietc dauh dorc, benx dorc goiv. Ninh zinh ndaangc hnoi ninh butv nyei baengc jiex daaih liuz, ih zanc ninh gaatv ninh nyei zaux liuz, mv baac ih zanc ninh aengx buangh zuqc butv zuqc baengc, benx maiv nzang nyei baengc fai butv latv nyei baengc wuov. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv dorh jienv naaiv dauh dorc, bun ninh buangh zuqc bun ninh nyei baengc. Tov Tin-Hungh ganh tengx ninh zorc longx. Se gorngv horpc Ziouv nyei eix nor, tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh, tov Ziouv tengx jienv bun ninh zorc longx ninh nyei baengc. Mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, ih zanc naaiv yie aengx jangx taux dongh maaih dauh dorc heuc Muangx Dorngh. Yie mbuo haiz fienx jiex daaih, qiemx zuqc daux gaux weic jienv. Tov Tin-Hungh korv-lienh, yie mbuo maiv hiuv duqv ih zanc ninh buangh zuqc haaix nyungc. maaih ziex nyungc nyei you-nzauh kuangx jienv ninh fai zoux bun ninh maaih ziex nyungc nyei hnamv, ziex nyungc nyei nzauh fai ninh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh, tov Ziouv korv-lienh tengx jienv bun ninh yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien, duqv Ziouv Singx Lingh orn hnyouv, duqv zipv Ziouv nyei baengh orn. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv dorh jienv ih muonz yie mbuo mienh lunx dienx taaih taux ih norm zuqc naaiv aav lamh nzengc njiec. Tov Ziouv caux yie mbuo yiem, yaac tov Ziouv caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic, ninh mbuo muangx jienv dienx taaih nyei yietc zungv mienh muoz-doic. Tov Ziouv caux ninh mbuo yiem, dorh jienv bun ninh mbuo maaih baengh orn nyei jiex muonz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih muonz yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo tov fungx bun Ziouv. Yie mbuo jouh yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, nor, laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov Luc caux ndau wuov caux jienv naaic oc, cuotv dienx taaih, mbuo za'gengh haih longc hnyouv haic. Hnamv jienv dieh nzunc maaih ziangh hoc aengx daaih cuotv dienx taaih oc. Dongh cingx jaax yie buatc wuov nzung wuov, buatc wuov dienx taaih buatc maaih mienh camv nyei jiu-baang wuov naaic, mbuo jiu-baang fai? Yie mbuo naaic yie mbuo bieqc naaiv norm siang-baaic biauv naaiv, da'naaic nor hnoi mienh camv nyei. O, gengh mienh camv, jiu-baang yaac nzueic nyei. Gengh laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv daaih nqa'haav haih maaih ziangh hoc mingh taux mbuo jiu-baang mingh yaac mangc deix mienh muoz, mangc deix mbuo gorngv deix mbuo. Gengh nor se laengz zingh oc. Hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz, bye bye oc. Bye bye mienh muoz-doic oc. Baengh orn, baengh orn.